police atum mane pini ke, pini case nephan nevi nangke-en pusi neli kevanglo. Anpen ke jitu ne sopi along kachingthang ahormu ansi nangke-enlo. Lekhiki Arnan, anke Hanuman Tabis, anke Rupa Lek, ari kekok, hon era kekok do, hon jeng kekok. La-ansi netum aphan nanglodunlo, police atum pini nangpilo. Ke neliphan ta avi nang-endunlo. Te lapen nanglitum la Pinky Das pu api apo pen chingki longlo ma? Pinky Das apo apai pen chingkilo, Pinky Das apo apai ke pulo. Kopisi nangtum keso pondet nangpo pulo, o ponlo, netum ke ahoklo pondetlo. Ne ta chelanglo, kisuman a-proof ke ari ta hon-ik si kekok, bonta neso ke hon-er si kekok, ke hon-ik kali ke pusi ne pulo. Anke nangtum hon-ik pulote lake neso ke, ne hon-ik ke neso kali ke, hon-ik ke nangtum aso ko. Netum ke akeng si hon-ik chok, ari ke hon-er si kekok. Anpen ta ari ta Arnan do, netum ke Siki Arnan do pusi neli bang Pinky Das apai aphan pulo, apo pen apai aphan. Nangtum nangso chechinine set ke kopisi neso pon nangpo pusi neli ahin pen alangtum aphan pulo. Anke alang pulo, police atum si nephan nangsor re ponoi ente, ponoi ari kecherot ta do. Pene ne la ari asin ta do, hon kechekok ta do pulote ponoi. Ari ahon dengke sitame Pinky Das ari along ke hon-ik si kechekok, neso ari ke ake-er pen, ake-er si kechekok pusi ne kethanlo. Tangte nangtum Pinky Das aphan theklonglo ma? Ha, theklonglelang, netum pulo asehera nangpaklang tha, apai pen apo anta nangcheklang, asopi aphan nangpaklang pulo nangpaklangkle, ne pulo asopi nephan nangpinoi te, nangtum aso nephan nangpinoi, nangtum neso akethitang tame nangtum pondetlo ke puta, latum thangnat ta nangthak ke netum aphan. Pinky Das api apo pen chingki chethan long pamelo ma nanglitum? Chingki long pa kakelo. Non ati chingki lang pulo menmen police atum ta pondet ma pondet. Police atum pon-ikdetlo. Son son si nephan nangkepu pusi nangkethaklo. Netum aphan ke pondetnoi, pondetnoi pusi police atum nangthak, lasi netum ke pondetlo pu, laso alam ke ne osi angno sitame puthot ningje damlo. Sar nangtum aphansi, nanglitum si pondetnoi pusi kepu pute kosonsi kepondetlo nanglitum. Kosonsi kepidundetlo pusi angko ne kepudun thu-iklo. Tangte non abang ke ko-an nangdenglo non, laso investigation abang ke-un? Investigation ke-unlo laso abang. Non nangdeng abang ke mane suluk sodak bo ajat pen non ke neso aphan kepathi abang ta lahenlo pusi pulo, lasi netum abang netum aso aphan kepathi abang aphan ke mothopot pathivek nangpo. Pathivek nangpo, pathivek nangpo neli kekroikre lo. Netum angno. Netum angno lason pathipi nangpo. Laso report kelongji abang ke ni ko-an aphi lo non? Laso report kelong pini avi a-report nangke-en abang ke 15 din athik pusi kipu. 15 din aphi jongsi chokche thangta laso arni jongsi nangson jai ave nangpa-clear ye pulote netum ke puthot angsong angko nangklem thudetji pusi angko netum thak thulo. Tangte nangtum Saddam Hussein nangtum pini nangtum ke-demand. Saddam Hussein aphan ke netum ke pathi nangpo. Sak thuchong nangpo, netum ke laphai pathivek nangpo. Lason na monit ke itum pirthe angbong ta binanglo pusi pulo. Nanglitum apran kecho amonit pichohai pon nelitum kekhang lahai amonit. Alangtum ta than aran lo bengpo, ke jin ma bengpo, lokplot pulote mo pirthe adang pita lason tong monit aphan chobom chobom to pache-et ko ma. Belek belek klangbompo, klangbompo. Lapen nangtum kaprek aphan suspect meme lason do-iklang ma? Suspect mane do, mane do lainvet chomathathe la anut kaprek dolang ko ajat si netum ahin pen ke pura nening matha lo, lainvet keklem akam kali athema inut gari driver pute hi gari solaipo hi monit pathipo puke lake aron ave. Aron ave. Lake un-e alang dak do. Dak dolang kepathi adim anta pini netum aphan nangpaklang pon laplo hoso la. Dak henlo kevar, dak henlo kepathi pu anta nangthanlo. Te kolo kepathi photo gari along do ma chichar ma nesopi aphan pajap lun do ma gari arlo pulo theklongle. Ya gari kepu dam dam bang bang dam dam bang bang road along. An atok si kepon. Ko-an ne ning an thonduk kedo neli. Lasi lake netum abang ke laso amonit inutvet kali dolang, dolang latum ripakan nang nogo usi atum ripakan nang pusi neli ahin pen puthot neli council asor aphan ta neli choningri padikrimlo athema latum aphan pura pari nang, pari nang thengtha puta thengthe lake le ne thengpo puta nephan ne pathenglongle lake. Kopi apotlo neso thilo ra neli. Ejat la laphan adap pran longle neso kethi-etlo. Laso abang si ne pura ning honduk do-olo neke. Kopi apotlo latum la-an kecherai arat ke. Kopi asonlo. Laso abang rat atum ini Karbi Anglong arat atum ta puthot laso alam pen nanglitum pura paklardak pen nangtum ekdom chepangtangrak pen laso akam pachuntha. Neli ahin pen nanglitum aphan choningri parlo Karbi Anglong arat atum aphan. Pura lake nepvek nang, pathivek nang. Laso amonit aphan ke neso aphan ke ok chotangdetpo lake pathi nangpo pusi neli ahin pen puthot Karbi Anglong arat aphan choningrilo ke hai sar Tuliram sar atum aphan tame puthot choningrilo an soche jordar ajakong ne pidunnoi. Anke laso amonit aphan pachun media aphan ta pute ta nanglitum jakong ho pute rapdunnoi. Jakong pidunnoi, horang pidunlote itum pisi ke-un-edetpo. Angsong kechari atum jongsi jakong horang pidun pulote sob akam ta itum klem un lapo pusi neli ahin pen puthot choningrilo.